sithi fume kunzweni dala ayazi I think lapha kodwa utata ozalayo isolo ethanda mama utata ozalayo uzalwa ke utata ukholwayo usindisiweyo kodwa no moments endinazo naye wayegama wanelona wathi bishop ngoba I was very young ngibona le ntwana le kaSibonye nganthatha ibag yakhe xa ngihamba naye le uhamba kwami le yathi sikeleza ayonto iqalayo like ayonto ngathi into entsapho le nto le ilapha kule khasi my own boss ona nafuna phambi umzali wami emane ndithakazela endithakazela ona ndikhumbula ubungqina bakhe sise emthuntuzo because utata wayetsikeleza wayengahlali endaweni wayetsikeleza eshumayela iindaba ezilungileyo kodwa ndikhumbula sisiya eCofimvaba kwathiwa tatumhlangazana ungahambi because weather imbi kakhulu wathi ndihamba mna ndiyoshumayela and xa ethe uyahamba ke wayehamba utata wangekho mntu umnqandayo kodwa kwiimoments zakhe kodwa ndandisoloko ndihamba naye nakaloo mini ndandihamba naye yanetha imvula eCofimvaba thina sisiya kwezi lali zasemtyamde yanetha imvula ngoba zikhona imoto ezikhoyo sazifumana ndizawukhawuleza mfitshane kwamna ndingabinawala mina ndinqinayo yanetha imvula kwaphela imoto ezisiya phaa thina besisenzobo kule lali yaseMabele Ntombi akho ndlela yokujika indlela ziya phambili safumana imoto yasisiya kwindawo ethile kwathiwa ke hayi ngizowela apha ndiphume ndikulakale ngaphesheya utata wayengumntu onenkani kakhulu kwakho nje bawuxhasa lofanyana nje yokunqula ngayingabonakali waphi amanzi ayigcwele yakhumbula kuloo bhegi leyo ndandithengelwe ibhulukhwe yam emnyama neseti yam emhlophe nebhatyi yam wathi utata hayi mfana wam masiziphose izinto siziphosele ngaphaya sathi sayiphosa ityesi yamkanamanzi ngathi masifuna wathi hayi masinokwazi ukula lapha kule bhulorho namanzi angahamba nathi wathi ntomdala usasithile ndimnaye ibheke sizibonile zihamba sibona nebhayibhile zihamba wathi mfana wam masitsibe apha wathi xa iqalisa utsiba wemkanamanzi ndangena nam amanzini andiwazi amandla endawatholayo kwaye ndawafumanayo kodwa ndamkhupha saphumela ngaphayana kodwa isimanga sento eyithethayo wathi uThixo ulungile kodwa ndijonge imeko esikuyo ndijonge isimo esikuyo kodwa wathi uThixo ulungile xa sifika phakalali ziyaduma imvuselelo yaqhabuka abantu bencedakala ngendlela emangalisayo xa efowuna umama ekuseni wathi mntanam indlu yakuwenu imkile kodwa ithemba lam lathi mfana wam noba kunjalo uThixo and uThixo akathinjwa sisimo ndamfunda uThixo wabazali kodwa ndahamba endleleni wathi utata wasweleke azange bekho amandla baziqhubekele sikhonze endleleni yam ndiyazihambela iindlela zam zokuthandela ndadibana namanye amakhwenkwe indlela engandisela ngayo ngoba ekhaya kwakusindisiwe awukwazi usela ekhaya kusindisiwe wawungakwazi ukutshaya ongatshayela uyadina sekhaya kodwa kwafumaniseka uba xa ndidokile ngekhaya khulu kwakufuneka uba ndiyakusela ndingena ebhekileni
kwakunyanzeleka amakhono amakhulu aqokoze athi kwethini uzosiqhubeka umqombothi wethu kodwa aqhubeke kanjalo dimosha kwemilali andizazi kuphi nasibethayo bazazi laphi I think naphuma nekhukhu ezi-20 kodwa ngenxa yokulila zange ndifumane nesakhila esi kodwa uThixo ethembekile uThixo wakulanda futhi ekhondweni silapho thina silaliwa asizelanga apha asuba silapha ngokuthanda kwendoda kodwa kunesandla sikaNkulunkulu esisikhonzileyo esingayifuni le nto ngokuthandana bonahlupheka ibanga liphatha kanjalo sithi siyayisonga le nto kodwa yathinakale namdakhinakale andakusela bekuncilibhisoko utata wamayithanda namngathandaza yaqhubekela msathakubantu sambile namhlanje ayinamandla anganobukho amandla angasenda endihamba ngawo andihambi noba kuphi andihambi noba kanjani kodwa kunamandla amangalisayo athi thosisiwe empilweni yam ndihamba ndithetha isifuba anoyiki ngokwayikiswa ndingena kuthiwa ngena khona ndiphume apha kuthiwa akuphuma khona andifanele kuThixo wam endimkhonzayo kuThixo wakilimihlona abantu bamagama bawenza njani endijova mamandla ndithetha noThixo wam I know my God personally andiyansityakutasina andiyansityakuthile andiyansifundisoma I have my experience with my God ndimbonile uThixo wam ehlane ndimbonile uThixo wam esenzenkwela abantu bamangale nakwimangale ukuthi ndihlala uJehova 2 Kings chapter 6 verse 14, 15, 16, 17. 2 Kings chapter 6 verse 14. Verse 14. Yes. As the enemy came down towards him, Elisha prayed to the Lord, strike this army with blindness. Liphilile Nkosi izwi lakho. Thixo wathanda amandla wakhe ningawo amadoda asendlini. uNkulunkulu wathanda amandla wakhe lephilile. Lebesedala abawathanda amandla wakhe njalo ithethwa ngayo esuku egameni likaYesu waseNazaretha. Amen. Apha sifuna khona kafutshane nje sifuna udaba luka-Elisha. Udaba luka-Elisha wayengumuntu
kaThixo wayetyhile noThixo izinto ithi iBhayibhile lawo sifuna kuyo utshaba lwaye lava zonke izinto abaziplenayo zithi basahlela u-Elisa abe ezazi wathi wabuza umkhosi ophethe ama-aka ukuthi ubani abaphakathi kwenu impimpi omthathi ehamba iyoxelela ama-Israyeli ngoba ama-Israyeli asiwafumani basithi siwazama uwathisela okanye sizama uwabekela kodwa sizama ukwenza amayelekeqe kodwa aba bantu bavele singabafumani zonke izinto esihlelayo aba bantu asibafumani. Kwakwakho omnye umfo phakathi kwabo wathi lo umntana umuntu othile apha kwisizwe sikaSirayeli uthi lo mfo usaqaba into ozoyithetha noba uyithetha kulele kodwa uthi ungekayithethi abeseyazi wabona umkani ukuthi lo mfo yingxaki lona esizweni sethu usandelwe yingxaki ngoba lo mntu lo asikwazi umbamba. Wathumela iinqwelo zakhe zokulwa obusuku. Andiyazi kuze uba yintoni le nto yothaba luphuka ebusuku ngoba iBhayibhile yam endiyifundayo bayafungama sebezinza bakhangela nabani abangamntwanayo iBhayibhile behla namahashe abo neenqwelo zabo zokulwa basiqanga isixeko. Umfana lo uhleli noElisa wakhala kayifulayo wathi yo Elisa sizawuthini ebantwini ngoba utshaba lusiqakile utshaba lulapha phantsi kwethu ngoba utshaba luze neenqwelo zalo zokulwa ngoba utshaba silwe nalo lunemikhosi asilwi nabantu kodwa silwa nemimoya the principalities of the darkness silwa nemimoya ekhohlakeleyo silwa nemimoya esepharaphareni. Wakhala umfana wathi yo Elisa sizokuthini Thixo wabo ngakwexesha lethu sinoThixo sinoYesu ongaka kusekho abantu abakhalayo wathi uElisa ndiyamthanda uElisa wathi mfana wamsukoyika ngoba aba babonayo balwini nabo siba nabo thina wabeseyithandaza uElisa wathi Thixo kamvula amehlo mfana wakuba umfana omkhosi esihamba nawo ngoba thina asihambi sodwa sihamba siphahliwe izulu lihamba nathi kunemikhosi esiyibekelweyo kune-engine esigadiweyo ngoba sesihamba sigadiwe ngoba silele sigadiwe sesiqhuba imoto kunengelosi esigadiweyo
nasemsebenzini, Lord, blind our enemies. Amen. Nasemakhaya, Lord, blind